1946 сыллаах бэс ыйын 10 күнүгэр Маалыкайга аҕыс оҕолоох ыал кэргэнигэр саамай кыра кыраннан төрөөбүтүм, кыралара буоламмын сэрии сылын кэнниттэн 46 сыллаахха. Уоннааҕы дьоннорум бары бука бары улахаттар, түөрт уол, түөрт кыыс. Билигин онтон икки эрэ сылдьабыт. Биир эдьиийим 82-лээх. Аһаа, 82-лээх. Уонна убайдарым, эдьиийдэрим бука бары холкуос үлэһиттэрэ буолан үлэ-хамнас бөҕөтө, бары элбэх оҕолоохтор, сэттэлии-алталыы. Оскуоланы бүтэрбиппит, 26 буолан бука бары уонна ол кэнниттэн тутуспутунан ким холкуоска барбыппыт, туохтуур дояркалыы Уонна ньирэй көрдүбүт, мин ынах ыаспытым. Онтон был икки сыл үлэлээн бараммыт туохха үөрэх туттарса кэлбиппит. Ол кэлэн баран мин туохха географическайга киирээрибин биир подругабынаан иккиэн конкуренциябыт акаары да эбиппит ээ онуоха. Дьиҥинэн иккиэн киириэх уохтаахпыт буоллаа дии. Ону буоллаҕына баалынан хапсыбатым, кыыһым буоллаҕына проваллаан баран хаалла. Аны туттарсыбыт оҕолорум үксүлэрэ проваллаатылар, бары дьиэлээтилэр, мин саньыһыы бөҕөтө. Ону буоллаҕына Абыйтан дуу, хантан дуу хоту дойдуттан сылдьар били кыргыттар баар этилэр, ону этэллэр дьэ ол хаһыс да туттар сааһыннар эбиттэр, ону этэллэр баарыйа эн дойдугар барыма эһиил эмиэ ыарахан буолуоҕа, онон билигин ол саҕана вольнослушатель диэн баар эбит. Онно киир, онно киирдэххинэ оҕолор симир үүрүллэн дуу, хайаан дуу туохта миэстэ тахсааччы, онон туох буолан буоллаа. Оо, мин дойдубун ахтыбыт киһи олох ыллым даҕаны, эһии туттарыам буоллаа дии диэт даҕаны баран хааллым. Эһиилигэр кэллим, кэлэн бараммын иккис предмеппэр проваллаан хааллым. Хантан ол иһин быллааны туохха хайаатым. Сельхозтехникумҥа ол сыанабынан көһөн хааллым, ону ветеринар үөрэҕэр үөрэнним. Ол 68 сылга уонна ол сылдьан били подготовкаҕа 67 сыллаахха, 66 сыллаахха оҕонньорбун Нам киһитин көрсөн подготовкаҕа бииргэ үөрэммиппит. Онно техникумка үөрэнэ сылдьан хайаатыбыт кэргэн таҕыстым, студенческай свадьба оҥордубут, оҕонньорум балай историческайга үөрэнэр. Онтон биэс сыл ситэри үөрэммэккэбин сааһыары чэ абааһы көрөмүн эбит олох ветеринар буоларбын инньэ гынан уурайан хааллым. Онтон ханна барабын дьэ кэлэбин диэн аны үлэ үөрэх көрдөөһүнэ буолла. Ону биир быыкайкаан баҕайы подругалаахпын наһаа үчүгэй баҕайы кыыс Уля диэн. Ол буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас Лоомтукатыгар ол саҕана педкурстар эҥин диэннэр бааллар эбиттэр воспитатель детсад киэннэрэ. Мин онно үөрэнэн баран кини уже Мэҥэ туох туох этэй Хатас дуу ханна Нөмүгү Нөмүгү ханна Нөмүгүгэ баран воспитателлыы кэргэн тахсан баран олорор. Чэ онно баран үөрэн биир сыл онно эн учуутал буолар талааннааххын диэн. Ону инньэ гынан мин онно бардым. Онно баран мин биир сыл үөрэнэн бараммын оттон улахан кыра үөрэх буоллаҕа дии. Ону үрдэтиниэххэ наада диэн Хомустаахха кэлэммин манна 69 сылтан биир сыл үлэлээтим. Онтон оҕонньорум заочно көстө, инньэ гынан буоллаҕына дьэ тугунан аан бастаан Модукка ананан барда, кини үөрэхтээх киһи Модукка Үс сыл үлэлээтибит, онтон Хатырыкка икки сыл үлэлээтибит, онтон Түбэҕэ биир сыл үлэлээтибит уонна манна үлэ тахсыбытыгар дойдубутугар кэллибит. Ол быыһыгар үс оҕолоннубут. Манна Хомустаахха кэлэммин төрдүс уолбун Ичикэсийэни оҕоломмутум, һубу дьиэни атылаан ылбыппыт олорор дьиэбитин. Уонна ол мин буоллаҕа миэхэ үлэ суох этэ, ону дьэ туох интернет олох ыраах баҕайы били балыыһаҥым буолбут дьиэҕэ сылдьар этэ онно үлэлиир этилэр онно мин ночной ньээҥкэннэн бастаан киирдим. Онно буоллаҕына кимнээх Александра Семеновналаах, бу Макаровналаах, Евдокия Михайловналаах воспитателинэн үлэлииллэр. Олох абааһы көрөммүн олох алдьархай наһаа эрэйдээх түүҥҥүнэн абааһы көрөр эбиппин. Онтон биһиги кимнээх олордубут ити эһиги аттыгытыгар Өксүүлээххэ Өксүүлээх дьиэлэригэр олорбуппут. Онно үс оҕолоохпун. Онтон ол ол сылдьан буоллаҕына беременна буолан хааллым. Туох токсикозтуубун аҕай үс уоллаах буоллаҕым дии. Аны туран үлэ көһүннэ туох воспитатель үлэтэ интернакка. Ол иһин буоллаҕына дьэ ыйааһын бөҕөтө турда үлэлиибин дуу, түһэттэрэбин дуу. Ону инньэ гынаммын ээ чуо хаһан онно үлэ көстүөҕэй диэн баран түһэттэрэн кэбистим уонна ол воспитателинэн интернакка үлэлээтим. Онтон ылата чэ воспитатель, завхоз, онтон хаамай бүтэһигэр туохтаатым сэбиэдиссэйдээтим. Ол быыһыгар интернаппыт улаатан спортивнай эҥин буолбута, араас дойдуттан кэлэн оҕолор үөрэммиттэрэ. Бииргэ үлэлээбит табаарыстарым наһаа үчүгэйдэр, наһаа үчүгэй кэллэктиипкэ үлэлээн бүтэн пенсияҕа тахсыбыппыт. Ол курдук мин бииргэ үлэлээбит табаарыстарым Раиса Егоровна билигин баар, Ирина Ивановна ити дьон былыр өлөн хаалла, Кривошапкина Даша, Суздалова Муся эҥин Евдокия Михайловна, Маргарита Егоровна, Татьяна Макаровна курдук дьоннору кытары күн бүгүҥҥэ алтыһа сылдьабыт. Бука бары олохпутугар дьоллоох да түгэммитин, ыарахан да кэммитин барытын үллэстэбит. Уонна пенсияҕа тахсыбыппыт, онно оҕонньор биэһэм биэһэ, мин биэһэним буолта. Инньэ гынан оскуолалар атаарбыттара, юбилейдаабыппыт. Уонна ол кэмҥэ мин улахан уолум туох оҕолоннохторо дии, ол иһин бабушка буолбутум уже биэһэммин туоллум дуоһуохтуу диэн Оҕолорум баллан үөрэнэ сылдьаллар иккиэн, ол иһин оттон оҕо көрүөххэ наада буоллаҕа дии. Инньэ гынан оттон дьэ бу туох диэххэний, куруук интернат үлэтэ ити оскуола үлэтин курдук маннык туга суох дии саныыбын. Ылбат биэрбэт хаһан даҕаны ол биһи үлэбит сыаналаммат, сыаналаттан сыаналаны сыаланнар гынан баран биһиэнэ буоллаҕына туох буоллаҕа дии. Дьэ ол грамота, ол медаль игин диэн хаһан даҕаны медаль бэриллибэт, грамота, конечно, бэриллэр. Ону уонна элбэх баҕайы оҕолор араас сиртэн үөрэнэн кэлэннэр иһин сорохторо наһаа үчүгэй оҕолор билиҥҥээҥҥэ дылы көрсөөт даҕаны дорообо дыраастый да уонна кэпсэтии бөҕөтө буолаллар. Сорохторо, конечно, икки сыл үөрэммит умнан-тэмнэн да бараллар. Уонна оттон бэйэм түөрт уоллаахпын, түөрт уоллаахпын, уолаттар барыта кыыс диэн суох. Онтон ол түөрт уолтан билигин икки уол өлтөрө, онтон икки уол хаалла. 14 14 сиэннээхпин, түөрт хос сиэннээхпин. Онон аны богатай бабушкабын эптэ. Уонна кыыс диэн төрөппөтөх буруйбар ол билигин ол биир кыра уолум мин ааппын күүһүнэн биэрэ-биэрэ Варвара Касьяновна Тараайа диэн сиэннээхпин онтукам сельхоз туох юрист орто үөрэҕин бүтэрбитэ онтон сөбүлээбэккэ билигин туохха ырбыт-ыбааҕа оннук-маннык үлэлии сылдьар, дьэ быйыл үөрэххэ киирээри атын профессияны талаары сылдьар. Уонна уолаттарым уолаттара диэн олох киэн туттар оҕолорум кини Баанньам киэнэ үс уол, улахан уол буоллаҕына туохха Намҥа милииссийэ икки оҕолоох уже Хамаҕатта кыыһын кэргэнин ылан үчүгэйдик олороллор, дьиэлэрэ эрэ суох, үлэ-хамнас баар Чыын да баар быһыылаах туох-туох туохтаммыттар эбитэ буолла лейтенант туохтан милиция милицияҕа барбыттар. Иккис уол буоллаҕына бу туохха ханна үөрэнэр этэй мед суд мед эксперт бүтэрэн кэлэн билигин эмиэ Хамаҕатта Нам кыыһынаан олороллор билигин буолла куоракка туохтыы сылдьар Эмиэ милиция курдук туох диэн ааттыылларый? Чэ, короче, милицияҕа үлэлии сылдьар. Уонна буоллаҕына утары кэргэнинээн олороллор, аныгы дьон быһыытынан баар сотору баайбалыахтара. Үһүс уол буоллаҕына тохсуһу бүтэрэн туохха колледжка үөрэнэр финансовайга. Кинитин балака кулууп дириэктэрэ өр сылга үлэлээтэ, үчүгэй баайдык олороллор дьиэлэрин уоттанан. Иккис уол буоллаҕына Алешка Алеша уола Айаалын ичи Зоя Ивановна ииттэн билигин эмиэ үрдүк үөрэҕи бүтэрээри сылдьар, кэргэнэ эмиэ Нам Никольская икки оҕолоохтор, кэргэнэ быраас үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар, онон этэҥҥэ олороллор. Үһүс үһүс уол Ньургун улахан уола бастакы кэргэниттэн Воронеж куоракка. Хуопар ой хуопар буоллаҕа лүөччүк үөрэҕин үөрэнэн бүтэрэн билигин туохха туохха этэ Владивостокка э Владивостокка туохтыы сылдьар лүөччүктүү сылдьар. Тука көтөрүн түүннэри-күнүстэри мээнэ көппөт быһыылаах, уопсайынан бастакы ыла. Ону кэргэннэнэ илик. Онтон ол иккис кэргэнинигин Бүлүүгэ олороллор, онно буоллаҕына биир уоллаах, икки кыыстаах, уопсайынан биэс оҕолоох. Ньургун ото Чечняҕа сылдьыбытынан үлэлээбэт, туох диэххэний, кэргэнинээн үчүгэйдик пенсия дуома ылар, ото иһин сылдьаллар. Онтон Касьян буоллаҕына ити кыра уолбут буоллаҕына ол бастакы кэргэниттэн ити ол Вареньканы биһиги ииппит курдукпут уола Женяҕа баар уонна Өлөөн кыыһын кэргэн ылбыта икки игирэ оҕолордоох онон эмиэ биэс оҕолоох курдук Касьян туохха үлэлиир ырыып охранаҕа инспектор инспектор ведущай билигин короче браконьердары тутар хабараҥыннырки курдук сүрдээх туохтаах эппиэтинэстээх баай үлэлээх. Оттон оҕонньордуун олорбуппут биэһэн үс сыл буолла биэһэммитин ылбыппыт сотору буола-буола түөрт оҕону сыбаайбалаабыппыт Үбүлүөй үөһэ үбүлүөй бырааһынньык биһиттэн боһотурдаата. Оҕонньор аҕаһыанын туолбута, ону куоракка киирэн бырааһынньыктаабыппыт уонна оҕонньор сааһын тухары балык, булт диэн баран билигин сылдьар киһи кыаммат да буоллар иккитэ инсуллаан билигин доруобуйата мөлтөх да буоллар олох иһиммир барарын тухары барар, сыыла да сылдьан барыах курдук. Ити билигин оруобуна андылыы диэн баран туохха сылдьар, өрүскэ баран билигин кэлээри сылдьар бу. Онно хаһаайыстыбабыт оттон ынах тутар этибит эдэр эрдэхпитинэ куурусса эҥин ынах билигин кырдьаммыт аны суох билигин хортуоска оҕуруот бүттэ. Уонна сиэннэрбит биирдэ кэлэллэр уже бэйэлэрэ кэргэннээх эҥиннээх кыра оҕону көрөр кыахпыт суох буоллаҕа дии. Онон оннук олоробут. Варвара Касьяновна оттон төрөппүттэрин хас саастарыгар дылы баар этилэр? Мин былааны кыра уолум иккилээҕэр ол аата аҕам тоҕуһуон хаһыгар эрэ өлбүтэ. Ийэм буоллаҕына адьахай балыс аҕуон биэһигэр дуу, аҕуон эттэтигэр дуу өллө. Өр олорбуттар эбит Өр олордулар. Тугунан дьарык ханта сыдьааннаахтары олох ньурбалар дуу Олох ньурбалар да мин былаана олох ыал кыра оҕото, атаах оҕото буоламмын бу билигин кэлэммин сааһыран баран өйдүүбүн олох мээнэ ыйыталаспат да хайаабат да эбиппин. Сэрии кэмигэр оҕонньор аҕабыт буоллаҕына кырдьаҕас элбэх оҕолоох буолан сэриигэ барбатах уонна холкуос тутаах үлэһитэ буоллаҕа дии ийэбит эмиэ. Бары онно онтон төрүттээхтэр буоллаҕа дии кинилэр аймахтарын эҥин урууларын эҥин олох мээнэ ыйыппатахпын. Мин үрдүмнээҕи эдьиийим Дьэ били маны төрүччүнү дьэ хайаабыт онон үөрэтэн кириэһин таһааттарбыта. Онон олох төрүт уонна олох аҕабыт буоллаҕына олох грамм да аргыны испэт табаах тардыбат чөл олохтоох оҕонньор наар араадьыйаны истэр биһигиннээҕэр ордук билиилээх. Ол хаҕана холкуос саҕана тугу үлэлиир этэ? Бэрэссэдээтэл игин дуу? Суох, олох бу эрэйдээхтэр барыта хара үлэһиттэр. Ийэм буоллаҕына дояркалыыр, үүт сүүрдэр, аҕам буоллаҕына от тиэйэр, кыһыныгар, сайыныгар буоллаҕына окко сылдьар, оннук. Туох хаһаайыстыбалаах этилэр? Эн ынах сүөһү туталлар буоллаҕа. Оннук уох чокур ол холкуос саҕана холкуостааһын диэн буоллаҕа дии чааһынай кэтэх хаһаайыстыба диэн суох этэ бастаан. Уонна баар да буоллаҕына маннык хааччахтыыллар эбиттэр биир-икки. Уонна наар холкуоска үлэлээн тахсаҕын. Мин оскуоланы бүтэриэхпэр дылы барыта холкуоска баран оттуун холкуоска баран сылдьаҕын ийэм эмиэ онно баран Айахтарыгар эрэ биэрэллэр диэн. Уонна туох диэн биэрэллэр дии били күннэригэр үлэлээбит күннэригэр дьэ ас ылабыт эҥин. Онон оннук. Оттон билигин да ол олорбут дьонуҥ олорбут өтөҕө баар дуу эбэтэр Аа ким дьэ эрэ олор баар баар ол Маалыкай диэн сиргэ дьиэлээхтэр. Онно дьиэ таһыгар уолларыгар биир кыра уолларыгар дьиэ туттубуттара. Онон ийэм эрдэ өлбүтэ, үс сыл эрдэ, онно буолан аҕам уолаттарыгар киниттэрэ көрөтөлөөбүттэрэ. Кыыһаба мин манна баарбын биир кыыс биир кыыс буолан Ньурбаҕа баар, биир кыыс куоракка, биир улахан эдьиийбит өлбүтэ. Инньэ гынан уолат Уолаттар киниттэринээн көрбүттэрэ. Аам эрэйдээх ийэтин ийэбитин өлөн өлбүтүн кэннэ дэлби уһуохтаан олох алдьархай хаһан өлөрүм буолла диэн өлөрүн кэтэһэр. Били атаҕын буоллаҕына трактор прицебыгар маска кыбыллан бу манан тоһуттаран атаҕа суох аҥаар атаҕа Ону наар били туохтаах сылдьар торуоскалаах. Мин дойдугар баран кэлэҕин дуу, Оо, ыраатта дуу? ото эдэр эрдэхпитинэ бу оҕонньорбунаан иккилии эҥин сыл буола-буола оҕолорбутун көрдөрө, дьоммун көрө-истэ барар буоллахпыт. Уонна бу били кэнники кэмҥэ мин аймахтарым манна элбэхтэр, ол онно бара олороллор, бар үксүлэрэ кэриэтэ куоракка кэллэ, били экология эҥин туох быһыытынан. Уонна ол Оскуола юбилейыгар эҥнэрэ Аа, сөп сөп. Элбэхтэр эбит ону барытын кинилэргэ хас хыбаайба юбилей ыҥыраллар аны кыайан баракка. Кыайан баракка. Иһин манна эйиэхэ таарыйан ааһаллар. Ааһан буоллаар баар буоллахтарына ото бу куоракка баар дьоннорбутун кытары куруук юбилей диэн бырааһынньык диэн наар Билсэ кэпсэтиһэ турабыт сылдьабыт. дьэ. Маалкайбытын кытары эмиэ оттон ол информация бөҕөтө. Өрүспүт оннук барда, маннык барда хаартыска ыыталлар балтыларым эҥин. Ээ, наһаа үчүгэй дьэ. Сөп сөп. Манна обработкалаан баран. Булуускутун үлэлэтэҕит да бу? Үлэлэтэр манна муус Ээ, уонна эт. эт дьэ. Өлөннөөх Уолум наар били өлөөҥҥө олорбут буоланнар таба этинэн аһаталлар. Дьэ баайын көрдөрбүтэ дьонно. Саас онно баайын көрдөрбүтэ дьонно дьиэлээх тойон. Киниэхэ барыта ыйанан турар хайыы. Тоҕунан бар буолбут манна бары массыына манан киирэр. Көр ити мотуор, Оннук. олох аллаха. Оннук буолар бээ улла. Онно дьэ өйдүүбүн. Быйыл саҥа быйыл саҥа туох бу теплица ыллаттардым. Дьэ эрэ көрүөххэ эрэ теплицэбитин билигин отто хаамай теплицэҕэ ону-маны олордор туох кэм буллаҕа дии. Тутаах кэм. Дьэ. Манна көрө. Бу буоллаҕына буора хаһан баран бааҕы угаҕын онно Бай. мууһуҥ Ээ, бу буоллаҕына манна кытар. көмүллэ сатарда. Дьэ эрэ көрдөрөрө. Наһаа үчүгэй. Дьии, мууһун Манна уута. муус муус Наһаа уута. үчүгэй дии. Уонна хөрүүн турар Уонна буолла. уонна мууспутун аҕаламмыт иннэ угабыт манна Аха. уонна муус уутун диэбит хайыннар. Сөп, сөп. Дьэ, олох үрдүк сиргэ турбут хойуккааҥы ылы үүнүөхтээх эбит буолбатта. Бу хоруйан атахтаабыппыт, туохтаабыппыт. Бу быйылгы хаҥа. Быйыл хаҥа ол арасаадым. Дьэ. Атахпын тоһуппутум, инньэ гынан кыайан туохтаабатым. Диэри манна сибэкки. Бу бэйэн рассадалаабытын да. Дьоннор биэрбит. Сөп, дьөрү бу дьикти бааты олоппуккун дии. Муохтаабыккын дии бу. Тоҕо диэтэххэ мин сибэккилэрбин эҥин уонна туохтарын барытын үрдүгэр муохтуубун. Ээ, сиигэ көппөтүн диэн. Сиигэ көппөт уонна туох тахсыбат наһаа сыыс эҥин. Олох үчүгэй бу маннык. Наһаа үчүгэй. Дьэ көрөн көбүһүнэ мантан бу дьэ Балбаара Касьяновнаттан. Бу муоҕа бармын муохтаабыппыт оҕонньордун. Сүбэтэ ылан дьэ эйигин муохтатар буоллаа дьэ. Хайдах эбитэ буолла биир подругам биэрбитэ. Наһаа үчүгэй бу. Эрэрэ бит суох. Наһаа үчүгэй бу истома дии. Биир киниитин буоллаҕына бу туохха барбыта. Туох былырыын Амматтан үчүгэй баҕайы лилия курдук аһардаана туга бу тахсан эрэр. Сөп тоҕо. Бэйэбит буоллаҕына бу олордубуккут хас таһыл буолла? Бу тахсан эрэллэр. Ээ, атын Бу баҕайы чорбоохолор таххыбыттар. Ити кыһын кыһы кыстаатылар да? Кыстыыллар аһа. От аһардаанын бэйэтэ кыстыыр бабын Сөп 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 аха. Аны эмиэ биир подругам биэрбитин бу дьэдьэн олордон эрэбин. Дьэ, олох даҕаны наһаа үчүгэй дии. Ман быйыл хаҥа дьэдьэн олордон эрэбин. Аны буоллаҕын барыта дьон биэрэр. Бу буоллаан дельфиниум диэн наһаа үчүгэй Ой, дьэ бу кыһыабай наһаа баҕайы үчүгэй таҥара киниитин курдук көрө. Оннук аха. Бу эмиэ многолетняя эбит һэ. Кустаанник курдук буолар дии. Бэйэтэ тахсан кэллэ. Бу. Бу буоллаҕына туоҕум. Бэҕэ помидорум бу. Өссө мин арба туохтаахпа этиим эрэ бэ. Дьэ, помидор бэркэ чигирээбит. Калифорнийскай чиэрбэлээхпит. Дьэ эрэ. Биир подругабыт бэссибитэ. Биэрбитэ онту одьахай улаатар. Умнан кэбиһэ кэбиһэ. Бэрэ манын банаан иин хаҕа баар эбит дии. Ото аһатаҕын. Көрү бу кэр бу чиэрбэ бу дьаллар. Бу ону оҕолорум буоллаҕына туох да бараарылар дьэ ол Бу бу кэллэ. дьаллар бу ону туохха эрэ эмиэ хайахтаахын көр. Ээ, наһаа элбэх эбит иһирдьэ улахан Өссө бу баҕайы. иһирдьэ иһирдьэ өссө баара буолуо. Бу кыстаабыттара да мантайдара. Мин дьээ кыстаппытым хөп. Онтон билигин бу билигин бу сотору таһаардым бу. Таһаардым дьэ. Ону өссө манна ыытыахтаатым. Көрү бу. Ыытыах. Аны ыыттаххына бара аалаллар буолуо дии. Барбатта бу иһигэр сылдьаллар уонна буору перегной гыналлар эбиттэр. Мантан миһибэккибэр ылбытым дии бу. Сөп сөп. Бу калифорнийскай чиэрбэ диэн. Көмөлөһөн көмөлөһөөччүлэрэ. Аны били таба бу бу табалбаттата буолбатах били тииткэ үүнэр туох Аа сөп. ол буоллаҕына адьахай антибиотик маны көрдөрдүм да аргы диэхтэр аны бу ньургуһун Ээ, маны хайдах туттаҕын Пятого числа уон хонук устата буоккаҕа Ээ, маннык аҕайаҕа диэ. Мин балааны буолна элбэҕи кутабын. Манна ыы-быччар кутаабиһэбин. Маамар тут Ону балаан онно 30 устуука диэн этэ. Ону балаан мин алтуон гыммытым. Бу. Биир то водка туохха Биир водкаҕа. Ону уон хонукка турар күҥҥэ диэбит эрэ. Күн манны күҥҥэ диэн манны күҥҥэ буду уран биһэбит да. Ону маннык дьалкытаҕын ыгынныы. Ээ, сөп. Уонна маны Туу былаан туппаккын таах сотоҕун буллаҕа дии. Туттаххына иһэн кэбиһэрэ буолуо дии. Бу туохтаргын сүһүөхтэргин эҥиннэргин. Мм сөп. Аха, ону кучоткунан хатуугуна. Чай? Ээ, чайга кутаҕын дии. Чайым Ити туоххун лабыктаҕын иһэҕин. Лабыктаҕын балаҕаны туохтуубун. Мин буолла бу маны манныгы хомуйан иһэбин. Үчүгэй баҕайы бу туох туох этэй? Сугун абаҕата Наһаа үчүгэйдик отхаркивайдыыр дии. Усунан ону маны эмтэтэ эмтии сатыыбын, чоҕонньору ону буоллаҕына Буолуммаат. Киһим буолбут гынан баран бу оҕолор буолбаттар. Айка-айка. Это эдэрдэр оннук буолла. Кинилэргэ химическэй моментальный үчүгэй буолар туох наада. Бу кучуот бу. Чэ баҕайы дөлүһүөнү кытары гыннаххына наһаа сүөм-тамнах Уонна чэйгэ холбообутум да? Бу бэйэтэ бэйэтэ бу хаманна дьэ дөлүһүөнү кытары манна заварникка кутуом буоллаа Дьиэлээх тойон кэллэ. Булта. Айка астынан ахан кэлбиттэ. Сырайа настроениета. Били Кэтээн тураҕыт. Аһа, эйиин кэтэһэн аҕай турабыт дии. Устаар. Хайдагын төһө бакка эртигит? Олордо бүттүгүт. Бүтэн баллаадьы. Обат молодец. Ээ, эн үлэҥ элбэх манна. Ээ, былыкалааҕа. Үлэм бүттэ Хантан бүтүөҕэ. Загааддаабыт аҕан дьэ, айылҕа сылдьыбыт диэх курдук. Лена көрө ол ыстакиэнчикпит билигин елка курдук буолуоҕа. Көрөөр эрэ бүтүннүүтэ барыта кини тэрилэ буолар. Буолан буоллаа дьэ. Хас хонно тыаҕа баран? Хас хоннун? Икки эрэ буоллаҕа дии. Ону аччыгырар айдар олор. Маны тэриллии баҕат. Икки күнү быһа Тэриммитэ уонна икки эрэ күн баран хонно. Биир да нэдиэлэ буолбат да? Уһуох буоллаҕа дии, даҕайыкка. Ону дөп буолуо, кумаар аһылыга буоллум. Ээ, дьэ бырдах түспүт дээ. Ашкыны, ара, ашкыны. Капах оҕолор да. Дьоннорум мииннэрин сылдьыылар. Суун эһэтэ. Таапка. Аалса дуоммутум. Эти буоллун. Биһиги биир эрэ туохтаахпыт, убаһалаахпыт. Онон ол онон наар аты ону бу уолбут туох киэнин хайыыра онон аһаан олоробут. Таба ону буоллаҕына Өлөөннөрбүт алдьархайдык таба да этин алдьархай сөбүлүүллэр, биһи буолла ынах этин сөбүлүүбүт дьадакаас диэн. Бу бу сугун Таба таба этэ диетическэй бөҕө булар. Эмминиэххэ чэ. Диетическэй дии дииллэр. Татьяна бэйэн аны тигиинэн дьарыктанаҕын дии олорон эрэ нучча ити кыратык билиһиннэр эрэ. Аан бастаан аан бастаан кыбытыгынан хаалаабыппыт. Бу манна туохха кулуупка били хаһан ыһыах буолта этэй? Былырыын дии олоҥхо ыһыаҕа. Ол онно мунньустаммыт кыбытыктаах туох олбох тикпиппит. Уонна то ол инниттэн даҕаны бэйэм сөбүлүүбүн аҕай уонна дьэ ол хаҥа үөрэнээччи курдук буоламмын кыбытыгынан харысхал диэни тигэр этим. Ол онтукаларбын бу көрбүккүтүн дии. Дьон бөҕө бэлэхтээбити, мүлбэттэн тахса устуукайым буолбута. Дьиэбэр син нэһиилэ хаалбыттар кыралара. Онтон ол кэнниттэн балалара сатаан бараммын аны кыбытыктаах эчи хэлэччиги сөбүлээммин, сөбүлээммин Аан бастаагы тигиим сиэн кыыспар тикпитим бу. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Дьоҥу быстарбытым, бэйэм быспаппын журналтан көрөн, һэ. Онтон онтон кэнники бэйэм эмиэ быһар этим даҕаны. Бу кэннигэр эбээтэ маннык туохтаах бу харысхалы манныга хонаарга эбээтэннэ манныктаах буолуохтаах. Ити буоллаҕына үрдүнэн киирдэ дуу эбэтэр киллэһик курдук киирдэ да? Бу үрдүнэн киирдэ. Бастакым буолан дьиҥинэ маны кыбытан та иһинэн киириэхтээх этэ. Ону атаабаккам бу таһынан тигэн бараммын бу чесмааннан бу тиктим сөп уонна оруолаатым. Бу барыта илиннэн тигээһин. Оту буолата бу массыынаннан буоллаҕа дии бу бастакы хэлиэччигим һэ. Онтон буоллааны иккис сэлиэчикпин Уже арыы мастерица буоллаан биир өлөөҥө бар кииппэт диэн ыппытым. Ону аны билигин бааскыбытыгын бу киллэрэбин иһирдьэ бу. Бу буолла бэйэбэр тиксибит туох. Уонна икки киниппэт быйыл улахан киниппэт деген биэрбитим. Кэннин көрдөр эрэ. Ол иннигэр буоллаҕына Өлөөн кинитигэр тикпитим. Уонна биир Намҥа баар биир подругабар Вера Михайловнаҕа тикпитим. Барыта Ээ, ити кэннэ маннык туохтук киирэр эбит диэн курдук. Бу маннык эбэһээтиннэ маннык харысхал курдук бу маннык буолуохтаах үһү. Оны өссө кэнники эбэммин бу куһан баайы диэммин хумочкалаатым бу. Оны ити Киллэрээһиҥҥэ бу кокет туох курдук киллэрээһиҥҥэ кини кистэлэҥэ туохха сытарый бу холобура мин итиитин ыарырҕатабын. Бу дьиэ мантыкаҥ эрэйдээх баай. Бу бу мантыкаҕын бу бу мантыкаҕын мээрэйдиигин. Уонна буоллаҕына хо-хоччоннон же манны быһаҕын. Ол быһан баран били киллэһэрин киллэрэҕин икки өттүттэн. Уонна бу манан бу атын да киллэриэххин сөп бу бээтин киэнин биитэр манан манны бүтэргэ куһаҕан баҕай бу. Оннук буолла. Эн манны хатыгын да? Вот ити сумкаайын тигэбин хөп, ону бу Хеленчиккэ маннык тигээрибин ити. Дьэ бу бастаан хатаабакка эрэ бөҕөтүн көрдүн хаста да гыннаххына иһин хатыыгын. Бу киллэҕэ ордук үрдүнэн укпакка эрэ. Уонна суумката иһин араас болор бу. Сумкалары комплектаатахха шөйө курдук болор. Бу сукунатын шөйдө таллаха наада. Бу хэбиэскэй диэбиттэрэ уонна бөҕөнү туппаккына. Быйыл киниппэр гыммытым хара материалым куһан баай буолан хаалбыт этэ. Дьэ, уонна ол бу ол кыбытыкка пааралаан олоро сатаан бу подушкалар наполнителлаах элбэх баайын эмиэ дьоҥҥо бэлэхтээбитим. Уонна ону маны кыратык туох этэ били тугунан Истэнэр иһии тэҥин онно иһин оҥортолоотум. Ээ иллэҥ курдукпун чэ. Илим да ыалдьарны билигин Таптал санаа күҥҥэ талбан Кини киэһэ эмиэ кэрэ Оҕо сааска ордук күндү Кырдьар сааска дьикти.